Yes, comrades, good morning. Mwazuka bwanji ena mwaswera bwanji. Comrades, choyamba ndingothokoza kwambiri kuti mwinde nthawi zambiri Kabambe akamayankhula pa TV ambiri Malawi timakhutira mfundo zimenezi, ndipo timaona ngati fundo zimene wanena zija zimakhala zabwino kusukhaso fundo zinaso zabwino ayi. Koma zulo ndiye kwabwera fundo zabwino kwa basi. For 2 hours Daso Kabambe aucheza ni Brian Banda kunena zona Malawi fundo zimene ana Daso Kabambe pene pacha. I don't see any other leader kuti angayankhe zimene ana Kabambe pacha. Ayi. He was so composed. Wayankhula bwino kwambiri. Koma ndilo kumudwa pang'ono ndi mbali ya boma ya MCP Achakwera. Achakwera ndi kumudwisa chinthu chimodzi chimene amandikhumudwisa. Of course ineyo Achakwera ndinayamba kumudwa nawo 2 years ali mu office. Inenso mwinaso ndili nawo closer to him. Achakwera kantima kaja koti he does not care or he does not bother. Kati onongera ziko lathu ili kwa basi. Kamara wanzanga mkona bwanji. Kantima ka Achakwera kaja koti he does not care about anything. As long as zawo zikuyenda. Basi he does not care about Malawians. Chifukwa nkhani metu yakamidwa zilo jandida Daso Kabambe yokuza IMF. Munthu oyamba kuyankhula nkhani meja akanakhala President Chakwera. Akanakhala ziko lathu ili amalikonda. Akanakhala kuti amakonda Amalawi tonse. Kupanda mitundu, amene kupanda kusankhana mitundu, kapena kusiyana zipani. Fundo zimene wanena Kabambe zija zikanakhala fundo zomwe mwina zikanachwa kwa state president. Chifukwa vuto lilipo panopa iti 3 months into elections. Iye Chakwera ndi president wa ziko lino. Atipase hope, atipase chilimbikiso Malawi. Kodi mmene IMF yachoka mu tikhala bwanji mziko muno. Koma chilimbikiso chimene chichi chichoka ku opposition kwa Daso Kabambe. Fundo zimene tina za Daso Kabambe zabwino kwambiri. Zomveka bwino kwambiri. Koma panopa zingagwire ntchito yayi. Chifukwa yeye ali ku opposition. Komabe aboma they can borrow a leaf from him. Of course it's too late. Koma Kabambe ndamene wanongosola bwino kwambiri. Why IMF mwina mene IMF imakhalira komanso mene machitira zinthu zake. Kuyamba kalekale ife tisanabale. So comrades Malawians, when I tell you kuti na pankhani ya usogoleri pa 16 September pano kuzavotaso Chakwera ndeti tizapitira moyo wake omwe utu. Chinthu chachikulu chikachika mziko you pretend kuti chilichonse chili bwinobwino. Chimakhala chowawa kwambiri. Chifukwa chokuti Achakwerawo ineyo kwa ndimona ngati Achakwera samaziwa kuti usogoleri wawo uja tinapasa ndifa Malawi kudzera mu voti yathu pasi mmene ayatiuza kuti azatipangira Malawi. Kwa panopa chinthu chachikulu chikachika mziko Achakwera is ever quiet. Ka kuchipani kwawo kuli zokangana Chakwera pretends everything is okay. Amalawi mtima umene wa Achakwera kuonesawo sangati thandize ngati ziko ayi. Kwa mmene wanenera Daso Kabambe pang'ono akutilimbisa mtima kuti 3 months yasalayi Achakwera atingo apirira. Kwa pa 16 September Achakwera salandire vote. Chifukwa nkhaza yayikulu imakhala kwa munthu yomwe chimene chimawawa kwambiri pamoyo wa munthu masiku ancho kuti ngati uli kholo ukuziwa kuti ana angawo akulira koma iwewe osachitapo china chilichonse. Ukuona ana ako akudala nyumba muja kugona ndi njala iwe uli phee. Ukamapita ukasera bawoko ngati chilichonse chili bwino. Chimakhala chinthu chowawa kwambiri psychologically. So Achakwera psychologically atipweteka kwa basi. Namkatenga zimene wanena zulo Daso Kabambe pa TV zo ndi Brian Banda. Mukoza kuona the gap that is there between these two leaders. A leader coming from opposition side and a leader amene ali msogoleri wa ziko. Mukati muone ukhalidwe la Achakwera ndi khalidwe la Daso Kabambe mukati muzione zinthu ziwiri zimene zizi. Zizodabwisa kwambiri. Achakwera ukangati usogoleri wawo ulibe is not attached kwa zomwe ya Malawi tikufuna. Usogoleri wa Achakwera watipangisa Malawi ifeyo kukhala very vulnerable. We know nothing or we're not ready to learn anything from his leadership. And because of that, we are hopeless. So many wanena Daso Kabambe in the entire campaign sinakwana. Koma wanena mene zinzili panopa with the pull out of IMF. Mene wanena Daso Kabambe. You can see kuti Achakwera nzeru alibiretu. Kuti chipani cha MCP ndi usogoleri wawo kulibetu anthu anzeru ku MCP.
because fundo zimene na kabambe zikanachokera kuboma mbali ya boma osati kwa Bechen uyu ya wangotaisa nthawi zoku times tionere kuti amene ku Zodiac tionere yeye Bechen ku Zodiac zokamba zake zomwe zija amakamba sanakhale ndi udindo mboma. Bechen is just an academician amangophunzitsa ana school pamene Daso Kabambe watipasa picture yabwino kwambiri, a very good insight of what is happening to IMF, on the IMF, so what is happening in government for IMF to pull out of this country. So sibwino anthu amalawi ife tifuna madonors koma chimakhala chowawa kwambiri kuti madona akuthawa because of kulephera kusatira fundo zina zothandiza ife amalawi koma zothandiza IMF kuti ikhale ndi chikhulupiriro mwa ifeyo, chimakhala chinthu chowawa kwambiri. So comrades Malawians, tentisiye ndale uko, as Chilima used to say. SKC amanena kuti tikafuna kusinda zinthu mziko tisaone mbali ya chipani. Ayi, tentione ngati Amalawi. Amanenenso kuti moto nyumba ikapsa sumasankha madzi ozimisira moto. Tentitengepo phunziro pamene papa. Kodi mmene panopa zinthu zafika pano tingatengere zipani ngati? Ayi, tentingona msogoleri. Kodi msogolo otani amene tingasankhe ku Malawi kuno? Kachoka ku MCP, kachoka ku DPP, koma tentisankhe msogoleri weniweni wabwino. Ngati mmene taonera zulu. Msogoleri waitemu uyu kwa ineyo mmene ndikuonera ali bwino kwambiri. Chuwa akuziwa chimene akuyankhula. Suli kapena akupanga guesswork and is giving very good references kwa ife Malawi. Kodi Malawi ifeyo panopa ndikandifunse funso. Kodi tikufuna msogolo otani ku Malawi kuno? So many Daso Kabambe, I don't see why we should be wasting time thinking of other people or of other party leaders. Akuyankhula bwino. Zimene akuyankhula Kabambe zikufika bwino kwa basi as compared kwa ena. Because comrades Malawians, sometimes it is just awkward, useless when you campaign for somebody just because of ndale kapena ndi wakwani. Pamene fundo zenizeni pamavuto ngati amene tinawo panopa with these challenges at hand. If a leader is failing to articulate or is failing to tell us about mavuto tukumanawo pasiku limirali roli ilili, ngati msogolo amene alibe masomphenya ziko lino. Koma Kabambe zulo wayankhula bwino kwambiri. Watipala chilimbikiso komanso wationesa chisogolo cha ziko lathu mmene tizayendere. Nthawi zambiri is emphasizing on a point of what he's going to do at come office. Pamene enawo angofuna vote yathu palibe choyena kupanga, tinapasa vote zinthu zazikulu zikuchitika zomwe zikupanga affect fair Malawi, koma alidu he's pretending kupanga khangati zonse mziko zili bwino pamene zinthu sizili bwino. So comrades, zanga leroli si zambiri because I'm still working on my project. Ndizakamba zina kusogolo koma nazachitika zilo zija mmene ayankhula Kabambe zulo pa times ndi fundo zabwino kwambiri. Amalawi tentiziganizire komanso tentione kuti kodi vote yathu tizayiponya bwanji. Mmene wakambira Kabambe paja panopa is the only candidate amene ndikuona kuti wakamba za nzeru. Sindiziwa leroli kuti atakambeso fundo zanga za Kabambe kuposa za Kabambe ni ndani, koma ineyo I wished, or my wish is like this: achakweraso apite pa radio, amtalikaso apite pa radio, a Joyce Banda apiteso pa TV, timve fundo zawo kodi mmene IMF yachoka muno ndi mmene zinthu zili panopa akuti bwanji. Comrades, good morning. Malawi, Camera.